Keén asó báiyain, bála asó né? Toi aijja añí onoráre kissú hotá hoói, hotá iín dica gorí gurutto diyum de. Bidecór mazé bekkúne thiañ de asé, hoçé der, maa bafolla bekkúne der. Fuattú zodi honó ekkán óiye hoilé fuaye zodi kúñre hoó, "Abá, añáre 10,000 gorí an." Diyé no. Wafes no dibó, ikká tuló umbó de. Zibonor laifor hodin istori. Zehóno baf maye ki goré de, loiyóre há de asé de, wafes goré de nái. Kessú kessú baf maye yó thiañ de asé, wafes goré de asé. Tuáñr laifor mazé, zibonor mazé ziyán sai yían honódin no ó. Kiyólla no ó de, nizor golti, noóile ar zonor golti, noóile honó ekkán óiye, noóile endilla, noóile oindilla. Laifor mazé zaré sailam, taré no failam. Ziyán goittó sailam, yían gorí no failam. Bointo sailam de dhaktor, ógilam óiye de mastor. Bointo saiyí moloi, ógi óiye de háfes. Te zibonor mazé eto dhoilla, bout dhoilla laif ókkol asé. Acá gorír onorá hotá buzí faijjó. Háir next video mazé onorá loi bicí cúndoijja ekkán golfo loi aiccúm. Jab tak, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.